a lu ai nhtoi, ndai ran mungdan Washington DC mare daju, RFA Namhpaw Nsen, kabu gara gap tau hkalum la ga ai. Dai ni, Hkristu shaning 2021 July praw 5, bat langai ya jahpawt shiga hte laksan lamang hpe, ngai Lahpai Naw Din lit la tang madun na re law. Ndai bat shiga lamang hta, hpyen dap daru makam zing ningbaw, Du Kawa Min Aung Hlaing a shangai nhtoi, shawa ninghkap n-gun madun ai shiga, Htai mung Jinghpaw kahtawng kaw nna, hpunau Karen hpyen koi yen tsin-yam ni a matu, malu masha karum jaw ai shiga hte, hpyen gumshem ginchyum dat mung shawa rawt malan hta e, aten hkying n lata shara n ginhka, majan poi byin wa mai ai nga nna, KIA hte san shaga tawn ai hpe, laksan lamang e na lu na re. Lanam ta marang htu tim, Hpakan Longhkang mare masha ning gaw, matut manoi ana zing hpyen kawngsi ninghkap n-gun madun ai lam hpe, July praw 4 ya shani galaw wa sai n re. July praw 3, daru makam zing hpyen kawngsi ningbaw, Du Kawa Min Aung Hlaing a asak 65 ning hpring shangai nhtoi ladu hkrum shani hta, shawa ninghkap shangun shamat lamang ni hpe, Hpakan, Tamhkan, Longhkang sha n-ga, Namti, Waimaw mare ni hta mung galaw wa sai n re. Dingdung daw daju Mabakha e hpyen kawngsi dap a shata mi jan rim jep ngun nna, Myitkyina masat langai palik dap de ap dat ai, ya nhtoi bat mi jan sai rai tim, Jinghpaw ramma mung shawa ningbaw Shadang Lum Zawng hte shi seng lungpan yan hpe dum nta masha ni hte shinggan masha kadai mung sa jahkrum na ahkang n jaw pat da ai nga nna, nta masha ni hku chye lu ai. Lum Zawng hpe upde tara kanu 7-1 tawt lai mara hte seng lungpan hpe gaw mungdan ntsa sadi run upde tara kanu 505 hte mara shagun tawn ai lam hpe palik ni hku nna nta masha ni hpe tsun da ai lam chye lu ai. Htai mung dingdung Ban Mai Samakhi Jinghpaw mare masha ning gaw, Karen hpyen yen tsin-yam masha ni a matu, n-gu sau hte kaga malu masha mawdaw mi hpe, Chiang Mai mare daju Karen Kit Hkai Rung de July praw 1 ya shani sa jaw lu sai nga nna, mare salang langai tsun ai re. Ndai bat laksan lamang hta, KIA hte PDF pawng nna ana zing hpyen dap ni hpe, Myen mung ka-ang Sakai dai du hkra hkap gasat nga ten, hpyen majan ni gaw aten n lata shara n ginhka byin wa mai ai majaw, mung shawa ni shadi maja let nga ra na re lam hpe, KIA shiga magam dat lit hkam hte san shaga tawn ai hpe na lu na re. July praw 2 ya kaw nna, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hte mung shawa makawp maga dap PDF arau jawm nna, hpyen kawngsi dap hpe Sakai dai ginra masum kaw hkap gasat ai lam ni galaw hpang dat sai re. July praw 2 ya shani Kawlin mare shang wa lam, Titsing Kung hte Htijai mare ndai shara lahkawng hta e, ana zing hpyen dap mawdaw ni hpe KIA hte PDF dap ni jawm gasat ai lam galaw ai re. Hpang shani July praw 3 hta gaw, kata ginra, Subuk Kung hte Namsan lapran, hpyen hpung hkawm nga ai ana zing dap langai hpe KIA ni gap gasat ai re. Daru makam zing Myen hpyen dap hpe ginchyum dat kau na mung shawa rawt malan hta e, majan gaw shara n ginhka, aten n lata byin wa mai ai nga nna, KIA shiga magam dap lit hkam, Du Kawa Nhpang Naw Bu, Yana zawn sang lang dan ai re. Myen mung ting hta gaw, Myen hpyen gumshem dap ni hpe e, ndai ginchyum dat kau lu hkra ngu nna, Myen amyu sha ni na mung rawt malan taw nga ai re ai majaw, aten ahkying n lata shara n ginhka majan poi ni gasat wa mai ai hpe chye nang da ra na re. Tinang gun dinghku a matu shi mai lam lu la hkra, galoi mung mung masa hpyen masa ni hpe na lasha madat nga nna, sadi maja nga ra na re ngu nna yawng hpe tsun mayu ai. Ya ten Jinghpaw mung e hpyen kawngsi dap hte KIA majan gara madang du hkra byin nga ai kun? Ya ten hta anhte Wunpawng buga shara shagu de e, grai laja lana re ai, kaba ai gasat poi ni gaw n nga ai. Rai timung, Myen hpyen gumshem dap ni gaw, shanhte a hpyen n-gun ni hpe e galai jahting bang ai ni, machyu pala wan yam ni hpe e jahting bang ai ni, malu masha ni hpe jahting htaw bang ai tsun re ni gaw shara shagu hkan e nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw lam lapran hkan de e hkap gap ai tsun re ni, shanhte na hpyen dap kaji ni hkan de e wat htim gap ai tsun re kaji kajaw gaw nga ai hku re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Myitkyina Manmaw lam, Myitkyina Laiza lam, pru hpawm pru sa ni shara hkan e gaw ram ram jep ai hpe mu lu hku re. Kaga shara ni hkan e mung, hkawm sa hkawm ma mung shawa ni hpe jep ai lam ni hpe laja lana galaw nga ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte mungchying mung shawa ni mahkra hkawm sa hkawm ma lam sadi maja ra ai. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. RFA Jinghpaw Nsan hkap dat la ai majaw yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng kabu gara chyeju ni hte hkrum tsup nga mu ga law.